Welcome to the leading site news. Chekso Langso PS along J I Kathar aphan vote kerek amei pedopon. Non aphong MLA election All Party Hill Leaders Conference thihek pen APHLC asong pen mate India Alliance pen kachitoidun Diphu LA pen kethurdun abangphu J I Kathar aphan mesen pen ingtangkring pen kepahai ponji aphan pu akemang pen APHLC lapen Congress mate Alliance atum pen dode sangse pen vote kerek amei dengponlo. Lasonsi There niphai 29 arni lethot sitame Lumbajong MAC constituency kaparlo Chekso Langso polling station along ke-ongdung APHLC lapen Congress arat atum pen chetongsi J I Kathar aphan aning pathedun. Diphu pen Narson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. PS along lo. Pini nelitum la APHLC candidate mate alliance candidate akehai J I Kathar aphansi nelitum pini dak kepahaiji aphan nelitum meeting phalo lapen rat nangchetongdunlo. Bang ko-an bang rat chetong? Pini rat nangchetong abangke kijumlai ta bang 300 ke susi. Bang 300 lo. Bang 500 bang kedo kothai mene. Lasi dak Chekso Langso arat aphan neli choro tung aphrangsi. Athema kedamtang J I Kathar akehai karjapdun aphongtin sita dak kepahai lap pahai lap adim lo lake. Neli methang mata dak Chekso Langso PS amonit lo. Alangli mata killing sang mata kalang lo. Lasi nelitum dak puthot pini sar J I Kathar aphan dak kachophalo. Si non adihu MLA election ahut abangke rat atum aning kehang atengsi pini abangke pleng pemelo pusi nelitum kroidam. Athema la election nanglele aphrang rat atum APHLC lapen Congress nangsi comment kipi do. Nanglitum APHLC lapen Congress chelangpet nangji. La chelangpetlo pulote nangtum haivekpo, nanglitum aphan padu ta nangpere un-elo pu rat atum isi comment nangpidun lapen advice nangpidun ason do. Lasi pini rat atum aning kehang atengsi pini APHLC lapen Congress angbong chelangsi kam klemlo. Lasi laso pen ajok nelitum ahok ahok lo chelanglo pen chelangdet pen rat atum APHLC aphan mate alliance party aphan aning nangkedok lapen nangkesupport abangke nelitum manghu melo na. Nanglitum alliance party pen Karbi Anglong along long ko-an MLA haidunji? Nelitum non amat ke alliance party pen long ko-an ma karjapdun halaso adim ke hai-etji pusi nelitum chinidam. Arnivang BJP atum bang suri suri armu kachetong meeting along. Laso ateng pulo tangte Karbi Anglong amonit an ke BJP si kroilaplo pu meme. Lasi nanglitum along abangke armu kachetong aphai abangke komchet titi. Lasi laso aputhak nangli ning kebi lapuson ave ma? Nelitum asap ning kebi ave. Athema nelitum wrong group kadokave damlo. Lapen BJP along non la mass joining amen pen kedun atum. Lapen Orunodoi amen pen kedun atum. Alangtum anta nelitum aphan nangchethan. Lapen ke la BJP along mane kedover atum anta alanglitum asupport abangke nelitum chetheklong peme. Lasi nelitum arnivang nangningjelo, non dihu election ahut abangke BJP atum silent vote pensi 60% ke nelitum along vangjoiji. Labangke ekdom 100% lo lake. BJP along kedotang atum si 60% ke vangjoiji. Laso ateng lo pulote nelitum keremji alam asi avelo. Lapen non Karbi Anglong arat aphan neli message kipi kangtung ke lahelo, nangtum ning bi nangnelo, non dihu ke alliance party hai-etlo. BJP atum along, BJP atum kani ateng pute APHLC along ke mun avepin nangpo ke di. Ta kedamtang bike rally ahut, car rally ahut nangtum theklonglo ke. Kosonsi muluk nangkachetong ma. Lake kachepindak pu alam kali. Di, kachepindak pu alam kali. Lake ahok rat atum nangtheklong pronglo. Nelitum tangka sika isi pimo pensi alang nangcherap nangchetodun. Lake itum chetheklonglo. Lasi non adihu abangke lahelo. Dak Diphu LAC pen abangke J I Kathar akehai ke hai pemelo. Atowe het ta nelitum long throksi BJP atum along nelitum meeting kedam. Alanglitum nanghangjo nanghangjo la group the-o, nanghangjo nanghangjo la chethan pemelo. Nelitum ke aphrang pen ta itum APHLC support lo. Lapen non kadokave kevang atum ta non abangke J I Kathar akehai masi pilapu pusi latum lamchak chipidun. Lapen kachingki chethan nelitum chini, nelitum sika isi alangtum pimo ave, seta alangtum nanghanglo, nanghang pensi non ke nelitum J I Kathar aphan support lapu pusi dak Diphu LA along kedo arat atum nangpudun BJP atum. Diphu LAC pen kethurdun Niso Terangpi alangli ke thurnakji lapu ma nangli kepuji? Niso Terangpi abangke kerem aticket si kipi. Jongsi kehai aticket si Lasi alangphan kipi puson pini arni ke Niso Terangpi abangke itum alangli do thekthe sang thekthe si kam keklem itum social media along umklupji apotlo, arong arong meeting kedam do umklupji apotlo itum chini lapen itum birta long pemelo. Alangliphan kipi ke kerem aticket si kipi, piji pusonte la ex MP Horen Sing Bey akehai ason ason aphan si piji pusi itum arjulo. Lapen lason athak si Niso Terangpi pen thek muchot a candidate atum dak dolang mati di, akimi atum he. Halatum aphan si piji pu alam do. Seta non abangke dak ke JI Kathar akehai la alliance pen apot haivek pu chinisi kerem aticket Niso Terangpi aphan kipi pusi itum birta long lapen labangso alam ke ahoklo pusi itum pradam pemelo. Lasi Karbi Anglong arat aphan ke isi birta kemelo non athu MLA ahut nangke. Bokajan LAC along pini heta Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister abang. Lasi nanglitum kopuson lo kamatha, Surjya Rongphar hai un-e lapu ma? Oh, Surjya Rongphar akehai ke hadak ke kahai unji pu ke lake mangde hima nangne pusi neli matha. Pi apotlo pudam ke lalo. Pankaj Jain alam pen apot hadak inglong akhei atum an ke aning oirilo. Meeting attend dunji. Seta la pine Surjya Rongphar akehai aphan ke Pankaj Jain si ke party ko chini mati. Non ta medical department alangli chordetlo. Pankaj Jain aphan si hodai koklo. Laso pen apot jonghe ladak CEM Tuliram Ronghang akehai hadak Bokajan along dam seta lake alangli haihe. Lapen ithe alam ning chibinai non hala puna Bokajan LAC along halo longle kejor ke-ongnei BJP atum. Laso alam ke rat atum chini ke. Di, hala solar project amen pen, lapen non hala military atum aphan longle kejori, 200 crore pen kejori pu alam ta alam arjulo ha. Oh, alam apa 200 crore mati. Non ke 800 crore pen kachidil CEM Tuliram Ronghang akehai. Longle kejori aphan, border longle, military atum aphan, defense atum aphan. Lasi lake henodak alam mati di, rat chini. Lasi rat chini pen apotsi BJP an ke hadak ke tipe, hadak ke Ratan Engti akehai si haivek di lake. Athe nelitum APHLC atum anta support lo, alangli haivek. Kedamtang MP lapen MP ahut result BJP, ha BJP abangke itum nang phone de pinlo. MP ahut result ateng pulote. Athema APHLC lapen Congress pangrum pelote 6000 plus lang hadak leading. Lasi non ke alangli ke lake 6000 kali 7, 8000 plus nesi Ratan Engti akehai hai pinlo. Himanta kipu Karbi Anglong ke opposition avelo pu laso aphuthak ante nangli pilo puji? Lake rat aphan pamang hucholo. Alangli amek avedet ma pu aphan chos Chief Minister abang. Alangli kaphere ong si ason alam ke ningje. Jongsi opposition ave pulote nangtum theklong ke no di. Along along APHLC along rat kevang itum mass joining di. BJP an chi-os rat kevang. Mane vang theklong. Lasi laso opposition avelo pu kani pen apotsi, laso amonit ke chobai-alo pu rat ke chinilo si. Hadak ke BJP a-workers atum ta aning duk pu lake. Chobailo Chief Minister ke pu alam ke. Mane nangtum kroidam ma opposition avepinlo pu. Pini an akhangtang lake kroime alam ke lake di, lasi kepachobai abang ke alangtum ke a-training si pass lo lake. Kepachobai alam ke lake rat kroi. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma abang. Labangso kevang along alang ningjelo, Karbi Anglong ke opposition party ave pusi pu. Lasi ahokpet Karbi Anglong opposition party ave ma, nanglitum ke opposition kali ma alangli lapuson kaningje ke? Non ke MLA avedetlo ke di, as on today. Hala election ka-declare arni pensi MLA avedetlo ke di. Non ke opposition ave pulote ahoklo, nelitum aphan nangka-oppose atum ke avedet. APHLC lapen la India Alliance atum aphan nangka-oppose atum abang avedetlo non ke. BJP atum ta avedetlo ke non ke. La apotsi alangli kaningjelo rokom. Oh. Lapen alangli ningjelo, nangliphan pusi J I Kathar ke Karbi Anglong arat ariso ejang aphan kapachibhong mate kaprotest, kapachesong si kethekchot. Ahok atovar pine lason, doctor, sakuri, doctor, engineer kapamanji aphan tovar kethan thekthe pusi pu. Lapen Himanta Biswa Sarma abang ke doctor, engineer kapamanji aphan si keklem pusi pu. Oh, lake. Neli ke alun ta lun thu-etlo. Lo charli salary okanghon pu. Yes. Lapusi nelitum ke kapethekji akam ke klemver khangjanglo. Neli men pi apotsi neli J I Kathar IAS retired pu. Pi si chetok pen hala IAS retired pu. Monit atum pap aphan aning kirung ra hala IAS kape, alanglitum aphan kapeklemji aphansi neli ketok keklem ke ante la. Ha. Lalo lasi. La alangli ke nelitum kapachechok pu di. APHLC atum natlo kachechok. Ha? Nelitum hile batai si bang otlo ma. Ot-e. Seta tu, la Himanta Biswa Sarma ke ahok lone ahok hei lone le asong kaprek. Seta alangli ke hile ot si monit aphan aplo puta alam do lake. Akes. Lapen alangli pulo, non aphong MLA election ahut ke all Assam along 95 plus a seat ke BJP atum si hai lapji pu. Laso alam pulo tangte Karbi Anglong ke BJP si hai lappo. Si nangli pisi puji? Lake Chief Minister alangli ke Karbi atum pu ade angsi thap thor apot lasi kaningje aling ningjelo lake. Baseless lake. Lapen Karbi Anglong along kopi apotsi Assam Chief Minister vang arat lo, nangli pisi puji? Alangli ke ladak ATM pu, dak pen loksi poisa kachonghu pon titi. La ilitum a Tuliram Ronghang ke lake asabi chotlo alangli abang ke. Kangpudun he. Kangkir abang ta kali lata. Kangpudun asabi chotlo alangli ke. Dak poisa long ponverji apot lasi alangli la dak laso council along BJP cherai rete alangli poisa longledet pu kaphere si alangli dak vangver heti. Athema alangli ke asopo lok, asopo anta 21 companies pu bodi alangli ke do. Asopo ta. Lapen apiso abang ta ha international school ta ho pipi lone keklem bodi. Lapen ha Ruthe Anglong ta 1000 bighas longle nangcherai bodi alangli ke. Alangli ke plangpik ke di. Alangli ke kecho lok henlo, alangli ke keklem abang ta kali. Neli chinilo alangliphan abang ke nelitum ingni rapchom titi aphrang ke. Karbi Anglong along Tuliram Ronghang camping arni vang kedam helicopter pen loksi kangjar. Laso aphuthak nangli pisi puji? Alangli helicopter pensi kangjar. Anta hala election affidavit along chipi ke alangli 13 crores anat bodi poisa kelong. Alangli poisa 13 crores anat pu kedo. Ante kopusi lake ke la arnisi kasolai, helicopter kasolai ko-anlo, lakh ko-anlo kedamji. Lakh throk bak damji pu arnisi loksi. Ante kopusi ke-unlo la. Kachonghu apoisa loklo alangli. Ne chonghu-o pu chepaklanglo non election ahut. La helicopter pen. Alangli ke Tuliram Ronghang ke. La ti ne chonghupik si nangtum rat atum poisa an ne cholap apotsi jo ne ke. Pu kachepaklanglo alangli. Lake rat atum an ta chini nangpo. Helicopter theklok lote chini nangpo. Kachonghu kangjar jaho pusi pu nangpo. Chokpo ma. Rongagora GR Church, Langchithing Baptist Church, Bethany Baptist Church amondoli atum pen chepatirpi ponsi Palm Sunday katalon pon. There achiklo niphai 29 Rongagora GER Church, Saphapani Baptist Church, Bethany Baptist Church amondoli pini Palm Sunday katalon ajaimek peman pon. Bangso ajaimek along Rongagora GR Church Pastor Omor Rongphar, Saphapani Baptist Church Pastor Jonah Rongphar, Bethany Baptist Church Pastor Ramsing Rongpi atum pen patirpi ponsi Palm Sunday katalon ajaimek mesen pen peman pon. Kopi apotsi Palm Sunday katalon pon nangkok ma pu pulo tangte pirthe adang ke-ongdung Christian atum kekroi ke Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelodam arni hok ponsi pini arni an tame kachikimo bom vangbomlo. Lapen ningkan 2000 aphrang labangso pirthe athak Jisu Khristo kedun ahut ke-ongdung amonit atum aphan, kesodet atum aphan amek kave, ano kangthong, alam kave, akeng katekok, anparta penang an prekjam prekjam akeso atum aphan pemelo. Lapen ke-ongdung a-Christian atum akekroi ke pini arni anta chikimo bom. Lapen Palm Sunday katalon along sutli arvo ot kraisi hangpon bom dambomsi Hosanna David asopo ahemphu amen pen kevang abang aphan hirjume athenglo pusi hangjo hangjo si Arnam aphan anong pethelo. Palm Sunday katalon ajaimek peman pon along ke-ongdung kebi kethe sarpi sarpo chetongdun pen Arnam aphan anong pethe ponsi mesen me-et pen bangso ajaimek pechun pon. Saphapani pen Francisco Nangkelo abirta, The Leading Site News. Hosanna! Pi apotsi pini labangso Palm Sunday talon nangkok ma labangso alam si nangli pen than toi tate. Pini labangso adap kimi nangtum kadokave aphan sitame kardom pilo, pini ning arongpiklo, athe pini netum dak Rongkra Church Mondoli pen pini lake Palm Sunday, Khir Porop, labangso arni netum dak mondoli pen ketalon pon athe ke lahenlo, athe Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelutdam labangso pini netum dak Rongkra mondoli pen sitame Jisu Khristo aphan anong kepethedun labangso ajai mek netum dengponlo, lasi to dak baji nerkep pen netum barsi non an netum Arnam anong patheponbomlo. Pini labangso Palm Sunday pen jong nangli Karbi Anglong arat aphan pilo nanghin pen message kipi kangtung ke? Lahenlo neli ahin pen Karbi Anglong aphan labangso message kipi kangtung ke lahenlo, athe pini Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelutdam lahenlo netum pini Lutheran atum lapuchot kali bonta la do-an Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke lasonsi kaprek kaprek adim along ta talon ponsi Arnam anong petheponlo, lasi netum dak sitame netum chingrumsi kebi kethe sarpi sarpo pen netum Arnam anong petheponlonglo. Kevang aningkan sitame lason ta thang netum Palm Sunday talon ponbomji lang ma? Nelitum lapusonsi aningkanvang ta talon ponbomlo, lasi pining lapen moning lapuchot kali netum aningkanvang ta lasonsi netum Khristo aphan kekroi atum an ke lasonsi talon ponbompo. Nanghin pen than pon tha pini labangso Palm Sunday kopi pusi talon longpo ma labangso alam the pon tha. Aphrangsi kadokave aphan tame kapejok abang Khristo amen pen kardom pipiriklo, lapen adunthu pini Palm Sunday mate Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelutdam labangso asai amen pen nangtum kadokave tame kardom pipiriklo, kardom. Pini pi apotsi labangso Palm Sunday mate Jisu anong kepethe asai klemlo putangte pini pen ningkan 2000 aphrang Jisu Khristo labangso pirthe athak vanglo. Lapen alangli kevang pen ajok ongdung atum aphan keso pemelo, hi-i kepho atum ta hi plunglo, lapen apar tame, mek kave aphan tame pachecharlo, keng ketekok abang aphan tame keng pachecharlo, lapen apar tame kethitang abang aphan tame ingthurlo. Lapen karjong kangbodet atum aphan, lapen labangso karjong kangbodet atum aphan tame karjong kapejok asai alangli pensi klemlo. Si pini jasemet alangli inut ke pirthe monit apap ahan pen kapejokji abangsi alangli labangso pirthe athak vang. Labangso amen pen ajoksi ongdung atum alangliphan kedeng atum an alangliphan anong pethelo, lake Arnam atum an Arnam lo. Lapen recho atum an tame arecho lo. Alangli ke inut kapejok abang labangso alam pen apotsi alangliphan anong kepethe asai klemlo. Pini sonthotsi pini halabangso pini ningkan 2000 aphrang alangliphan anong kepethe asai sonthotsi pini dak netum Langchithing Baptist Mondoli atum tame alangliphan anong kepethe asai netum dak mondoli hoi pen alangliphan labangso anong kepethe asai klem pidunlo. Pini labangso Palm Sunday pen ajok nangli Karbi Anglong arat do-an aphan lapen labangso state adang do-an aphan nanghin pen message kipi nangji. Neli ahin pen message ke lahelo, alangliphan kekroi atum an ke kejut-un-e chethe longji, lapen alangliphan kekroi atum an ke ning kangsam longji. Pen pini alangliphan jasemet ke kejok longji mane, ok, kejok aphan kali, bonta karjong akejok alangliphan kekroi atum an ke karjong akejok longji.